بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign sapit lor bann poezi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn repran, bann ver de poezi ki li'nn dir ki li finn repran, e la nou pou trouve ki li finn aprouve. Alor, hadith 246, Imam Tirmidhi, rahmatullahi alayhi, raporte, حدثنا إسحاق بن منصور، حدثنا عبد الرزاق، حدثنا جعفر بن سليمان، حدثنا ثابت عن أنس، donk Sayyidina Anas bin Malik, radiyallahu anhu, raporte, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة في عمرة القضاء، ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn rant dan Makka dan Umratul Qada. Umra, nou kone ki vedir. Al-Qada, samem ki nou dir dan Urdu, kaza. Ki vedir, sa vedir ena enn kiksoz ki nou pa'nn reisi fer li, lerla nou fer li apre, kom kaza, qadaan, pou compensate. Alor, Umratul Qada, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba ti sorti depi Madina, ti al dan Makka pou al fer Umra. Lerla, bann kafir finn anpes zot, finn blok zot, finn anpes zot rantre, zot inn kanp lor enn pozision, lerla finn ena trete de Hudaybiya. Donk sa finn ariv enn plas ki apel Hudaybiya. Finn ena trete de Hudaybiya, ladan finn ena plizier kloz, parmi ladan, seki bann mousalman pa pou fer zot Umra, zot pou retourne. Lane prosenn, lerla zot pou vini, lerla pou les zot fer zot Umra. Ena ankor boukou bann lezot kiksoz ladan, trete Hudaybiya, li enn zafer interesan, me li konplex, ena boukou eleman ladan. Alor, enn de bann kloz, seki bann mousalman pou retourne, pa pou fer Umra. Lane prosenn, zot pou revini, lerla pou les zot fer Umra. Donk, lane prosenn inn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba finn retourne pou fer, depi finn kit Madina, finn vinn Makka pou fer Umra dan leta ihram. Samem ki apel Umratul Qada. Sa pa vedir ki, kouma, par exanp, ena dimoun li fer namaz kaza, namaz la obligatwar lor li, li pa'nn fer li, lerla li bizin fer li kaza, me se enn Umra ki zot ti anvi fer li, zot pa'nn reisi fer, la zot pe gagn lokazion fer li, se pou sa ki apel Umratul Qada. وابن رواحة يمشي بين يديه وهو يقول. E Abdullah ibn Rawaha, radiyallahu anhu, li, li pe mars devan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e li pe dir. Donk, li pe mars devan li, bann sahaba, sa vedir bann istorien raporte ki li pe mars devan li, anmemtan li pe trap so montir. Donk la, inn ekrir يمشي أمامه. يمشي vedir li pe marse. Ena sertin riwayat mansionn ينشئ, ena sertin mansionn ينشد, sa vedir li pe resit so bann ver de poezi. Donk, li devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn fini rant dan Makka la, dan Haram. Li devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li pe resit bann ver de poezi. وهو يقول, e li dir, خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم نضربكم على تنزيله، ضربا يزيل الهام عن مقيله، ويذهل الخليل عن خليله. Sa se de kouple dan bann ver de poezi ki li finn dir. Nou pou trouve ki nomb de silab exak dan tou sa bann ver la e li rime. Donk sa, se de la haute poésie, kouma nou dir. Alor, ki vedir sa? خلوا بني الكفار. Normalman, ena enn ya ki mahzouf ladan. Nou kapav lir li, خلوا يا بني الكفار عن سبيله. O bann zanfan kuffar. Donk, li pe adres li a bann kuffar de Makka, bann ki ti anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn fer Umra lane pase. Alor, خلوا عن سبيله, les so sime lib, napa vinn blok li, napa vinn anpes li aster. اليوم نضربكم على تنزيله. Si zot fer sa, alor azordi, kouma nou desann, kouma nou arive, nou pou, نضربكم, ضرب, se frape. Nou pou frap zot. Sa vedir nou pou donn zot kout lepe. Get la, normalman, nou montre zot lapoezi, kouma li finn aranz sa bann ver la, enn fason. Normalman, nou sipoze met نضربكم avek enn damma lor ba. Nadribukum, al-yawma nadribukum, zordi nou pou frap zot. Me li finn fer li vinn nadribkum, ki fer nadribukum, li fer kat silab, nadribkum, zis trwa silab, dan ver la antie, nou pou trouve ena zis 12 silab. Si li ti pou vinn nadribukum, li ti pou deranz sa simetri ki ena la. Donk, ena fwa, nou pou trouve pou le bezwin de la poezi, pou lestetik, nou kapav fer eksepsion de kelke bann reg de gramer, biensir, san ki li afekte signifikasion, meaning. Donk, al-yawma nadribkum ala tanzilihi. Hein, kouma li arive, kouma li vini, alor, si zot fer sa, si zot anpes li, si zot blok so sime, alor nou pou frap zot. Ki kalite? Darban, enn kalite frape. Yuzilul hama an maqilihi. Ham vedir latet, e maqilihi vedir sa plas kot latet ete la, savedir zepol. Alor nou pou frap zot enn kalite, darban yuzilul hama an maqilihi, ki pou separ bann latet depi bann zepol. Hein, se enn menas serye ki li pe donn a bann kafir. Atansion ki zot vinn fer obstak sett fwa la. Nou, nou pe al fer Umra, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe al fer Umra. Atansion zot fer obstak kouma zot ti fer lot fwa la. Nou pou donn zot kout lepe, latet pou separe depi zepol. Wa yudhilul khalila an khalilihi. E khalil vedir kamarad bien pros. Donk, enn khalil avek so khalil, li pou, yudhilu vedir li pou abazourdi. Enn tel fason ki kamarad mem pou sove depi kamarad. Savedir, pou ena enn tel kalite terer lor zot, ki bann kamarad pou kit bann kamarad, bann kamarad pou sove depi bann kamarad, telman zot pou abazourdi sa zour la. Alor sa, se bann parol bien for ki Abdullah ibn Rawaha, radiyallahu anhu, ti pe lans a bann kuffar. Nou trouve ki li, so stil de poezi, li ti enn fason kot direkteman li dir bann ver pou atak bann kuffar. Alor ki, par exanp, si nou get Hassan bin Thabit, radiyallahu anhu, avek bann lezot ki ti ena, zot, zot ti pe reponn kan kuffar dir kiksoz, zot, zot reponn li, li ti pe atake direkteman. Alor, li dir, "Khallu banil kuffari an sabilihi, al-yawma nadribkum ala tanzilihi, darban yuzilul hama an maqilihi, wa yudhilul khalila an khalilihi." Sa plas kot li dir, "Wa yudhilul khalila an khalilihi." Dan din, dan Koran, nou ena bann referans dan sa kalite la. Par exanp, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, telman kouma dir bann zafer, bann kiksoz pou vinn difisil, yawmul qiyama, "Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni." Kot sa zour la, sakenn pou ena enn kiksoz ki pou preokip li, kot li pa pou kapav pran kont lezot la. La, nou pou trouve frer, ser, frer, frer pa pou rekonet, mem paran, zanfan pa pou, sakenn pa pou rekonet so kamarad, sakenn pou get so prop kiksoz. Alor, Abdullah ibn Rawaha, radiyallahu anhu, li dir, nou pou amenn enn tel kalite terer lor zot ki sakenn pa pou rekonet so kamarad. Alor, Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, li osi, li ti ladan, faqala lahu Umar, Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, dir li, "Ya ibna Rawaha, o Ibn Rawaha, bayna yaday Rasulillahi, sallallahu alayhi wa sallam, wa fi haramillahi, taqulu ash-shi'r?" Eski devan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, e dan Allah so haram, to pe dir, to pe resit bann ver de poezi? La, Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, kouma dir, pe reprimann li. La, nou dan de instans sakre la. Premie instans sakre, se prezans devan Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Lot instans sakre, se ki nou dan haram. Alor la, nou kone kan nou ariv dan haram, la, bann zafer vinn serye. Hein, enn tipti kiksoz ou fer, li konsidere kouma gran. E donk, Sayyidina Umar, radiyallahu anhu, pe dir li, be to pe fer poezi. Alor ki nou kone lapoezi, kouma nou trouve dan bann ayat Koran avek dan hadith, kouma dir, ena enn reprimand kont lapoezi, ena enn warning kont lapoezi. Nou finn trouve, biensir, ki se pa tou kalite poezi, ena sertin kalite poezi ki li korek. Kouma nou pou trouve isi, Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li pou reponn. Alor, ena fwa, ena sertin bann oulama dir nou osi ki, kouma dir, li pe dir Abdullah ibn Rawaha. Kouma dir, li pa pe mean ki so poezi pa bon, me porte ki ena dan sa bann parol la, bann parol bien for sa. Atansion, sa bann parol la al fer problem kot finalman nou pou bizin tir zarm, kot sa, dan haram. Kouma nou kone, pa gagn drwa tir zarm, pa gagn drwa fer, pa gagn drwa lager dan haram, dan lansint sakre de haram otour Kaaba. Eksepte, biensir, si bann kafir vinn atake. Alor, Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, reponn, faqala, sallallahu alayhi wa sallam, "Khalli anhu ya Umar." Les li, o Omar, les li fer sa. فلهي فيهم أسرع من نضح النبل. Sa bann parol ki li pe dir la, li pli rapid, donk li ena plis lefe lor zot, lor bann koufar, ki enn, kouma nou apel sa, showering of arrows. Kouma dir, enn kantite fles ki inn avoy, ena fwa dan bann latak fer sa. Bann arse, zot tou avoy zot fles anmemtan. Donk, ena enn gran kantite fles ki ale, ki al tom lor lennmi. Sa, li fer boukou dega, sa. Samem ki apel nadh an-nabl. Kouma dir, enn douch de fles. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa bann parol la, li fer plis lefe lor bann la, li pli asra, li pli rapid. So bann lefe, li pli, alor bann oulama explik nou ki li fer lefe la pli rapid ki bann fles, e normalman, kan ena fles, bann la kapav met zot armir, zot pran, zot take cover, kouma nou dir, zot protez zot mem. Sannla la, zot tou pe tande, personn pa kapav proteze sa. Pe rant dan tou bann zorey, li pe afekte tou bann leker sa. Alor, zot tou pe tande, kouma dir, li met terer dan leker de bann koufar. Alor, li finn ena plis lefe ki sa bann fles ki ti pou avoye la. Alor, la, nou trouve leson ki nou tire, kouma bann oulama dir nou, ki bann parol, ena fwa bann parol, zot fer plis lefe ki bann zarm. Finalman, enn kafir pa finn ena, pa finn vinn fer obstak. Dayer, se trete la, li dir sa, bann latet kafir la, zot inn retir zot, zot inn al lor montagn, zot inn les lesan lib, alor haram pou bann mousalman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba finn fer zot omra. Ladan nou trouve osi seki lapoezi, finalman, non selman li pa haram dan sertin ka, alor kan ena bon parol ladan, la nou trouve enn poezi ki pe defann kes bann mousalman, defann koz bann mousalman, ki pe defann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa kalite poezi la, non selman li pa haram, li halal, wi, me selman li rekomande, li moustahab dan sertin bann sirkonstans. Kouma li ete isi, Sayyidina Omar radiyallahu anhu finn met prinsip de lavan, prinsip haram, sirtou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre li ki non, sa poezi la, li bon la. Okontrer, li rekomande la. E servi sa kouma zarm. Donk, dan boukou bann ka, nou finn trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn permet lapoezi. Nou kone bann evennman kot, bann moman kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran Hassan bin Thabit, lot poet parmi bann sahaba, radiyallahu anhum, ti pe met li lor mimbar, ti pe fer li resit so bann ver de poezi. Donk, li osi parey, li ti pe defann mousalman kont latak verbal de bann koufar, li ti pe dir bann parol pou lakoz de Lislam, e sirtou li ti pe fer eloz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Donk, ena sertin dimoun, boukou dimoun, sirtou bann zenn, zot pa konpran kan zot trouv mousalman pe fer bann ver de poezi, alor nou, ena fwa nou met enn melodi ladan, nou sant li, bann ver de poezi. Me dimande kifer bizin fer sa? Ki ete sa? Pou sant bann qasida, bann anashid, ki ete sa, kifer bizin fer sa? Alor, se enn pratik ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lexanp nou trouve isi. Sa bann parol la, aster, dimoun poz kestion, be kifer ou bizin sant bann ver de poezi? Ki lefe sa fer? Ou kontan ekoute, parey kouma ou kontan ekout sante. Definitivman, ena enn enjoyment ladan. Nou kontan ekout bann bon melodi, sirtou kan enn dimoun li pe lir li bien, li pe sant li bien, so bann parol li bien plase. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn swazir bann dimoun kouma Abdullah ibn Rawaha, Hassan bin Thabit, Ka'b ibn Malik radiyallahu anhum. Alor, sa dimoun ki konn fer li bien la, li pou fer li bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou sa, nou met li de lavan. Li finn met Hassan bin Thabit lor mimbar. Li finn les Abdullah ibn Rawaha devan li, pe resit so bann ver de poezi. Me ena enn lot lefe ladan. Kouma nou trouve isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li ena plis lefe, li pli rapid pou azir ki enn douch de fles, enn latak fles antie lor bann kafir la. Savedir, sa bann ver de poezi la ena enn lefe lor bann leker ek lor bann lespri. Li kapav met bann santiman, li kapav met laterer dan leker bann lennmi. Li kapav met muhabbat dan leker bann mousalman, bann mu'min. Li kapav met lankourazman. Alor, nou trouve ena bann san de ger, par exanp. Bann sante ki mete pou, ki dir, ki sante pou lager. Ena sertin akonpagne ek lamizik, nou mousalman, nou pa pou met lamizik ladan, me ena bann ver de poezi, bann parol ki, kan ou pe dir sa devan enn larme, larme la pe tann sa, li pe gagn kouraz. Boukou fwa finn arive parmi mousalman sa. Alor, donn kouraz bann dimoun. E kan ou pe resit, par exanp, naat, ki vedir, naat vedir deskripsion an arab, noun, ain, ta, bann qasida, bann ver de poezi pou fer eloz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor sa li met muhabbat, enn rafirmisman dan bann krwayans ki ena. Par exanp, kan enn dimoun li pe tann bann kiksoz lor Lislam, kan li pe tann eloz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa li ogmant muhabbat pou din ek pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn de bann rezon ki fer mousalman li asize, li resit bann ver de poezi. Ena boukou kritik kont sa, nou kone kouma li ete. Biensir, lot kote, ena boukou bann exazerasion, ena boukou bann fason kot li mal fer. Hein? Get kouma Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Li ki li finn fer la, li finn, kouma dir, met bann gard-fou la. Atansion, ena enn limit ki bizin pa depase. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn aprouve. Me ena fwa kot vreman bann limit la depase, bann ver de poezi, pa kone kot sorti, pa kone ki ena ladan, ki so porte, ki li vedir, e ena fwa pe mal dir li, kan pe dir li, pena respe, pena adab, tousala. Donk, nou bizin, biensir, get bien ki pena bann kiksoz ki kont prinsip ladan, me dan lesans limem, se enn pratik ki mahmoud, se enn pratik ki rekomande dan boukou bann ka. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran nou din, met bann kiksoz dan zot plas, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion nou osi defann lakoz de Lislam par bann mwayin ki nou ena. Nou pou trouve sakenn fer par bann mwayin ki li ena. Le poet, li finn servi so poezi. Alor nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann mwayin kot nou kapav defann lakoz de Lislam e kot nou kapav fer eloz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan enn fason ouswa dan enn lot. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim.